Quad. No, non vi... Quando mi si dice, ne pistono qui dem. Ah. Ergonesca, sempre. Ergonesca, E io dicevo a te non essere... Dicevo a te non causa, ita. Bene, uh, ergo come ti Sia, sia satis bene. E tu? Sì, <laughs> bene. Cistina. La po in la spauca sentenzias qual ivi. Indicavera bene. Ergo, mm, vediamo se mandemos bene. exercitium primum sententia mm -hmm. usque uh, ad undecimam. ita bene Ergomox mox vero urbem ingressus duces marianus vicit ad portam collinam qui se non dedederunt in acie et in fuga occisi sunt ira victorum insatiabili mhm mm Sula de date triumpavit ad Quinius Pompeius de Africa quartum et vicesimum annum agens. Vita. In bello civili ultra mm, centum uh, quinquaginta milia mm hominum -hmm. perierunt. In is viginti quator consulares mm -hmm. septem praetori mm, se c'è chi tosse addirittura se c'è gente xa dinta ai dd corsi rosa ai vecchios ii cento a feres senato senatore stendibere senatore bene sportasse ai dvd chi per i dvd chius medios nominativi us ti do il nominativo o il testo. Bene, vediamo quale sentenza esercizio terzi. Cum sulla. Cum sulla repubblica compos vis et in hispania uh, varios uccessu contra uh -huh. romano spugnavit. Correct. Interim in Asia, dum mitlidates apud cusicum memora con memo commoratur commorari commoratur memorare ex memoria saleres ita luculus eum vicit et byzantium uh, fugavit recte eorum tempore mm, expecta sep mm -hmm. Uh, septinginta, septaginta, septaginta quattuor, septaginta quattuor gladiatores se capua ludo gladiatorio, e fugerunt, ac magnus servorum ex, exercitu, uh, con, con greg gaverunt. Velum mm. -hmm. Magno servorum exercitu con verbum est illud sed forma non est recta. Ah. congregabit no? vede se sì, accuratius si specia sentenza ma eludo gradatorio e fuggerunt ac magno servorum exercito congre gre bellum servidemoverunt magno servorum exercitum con ah, re... congressu Ken... uh, con... congregato congregato con... ita magno servorum exercito congregato ablativus absolutus bellum servile moverunt bene bene avete? ita bene ergo possumus pergere ut equidem censio ita ne? ita interrogandum? minim tantum pessimum uh, instrumentum ad uh, restelendum aver

sescentesimo octogesimo primo anno ab uh, primo anno, mm -hmm. urbis. anno urbis mm publio cornelio lentulo et gaio aufido rest consulibus duo tantum gravia bella in imperio romano erant mitridaticum et macedonicum mm -hmm. luculi agebant uh, lucius luculus et marcus luculus uh, lucius ergo lucu Uh, luculus post pugnam cusique cusicenam mm -hmm. qua vicerat mitri, mitridaten et mm -hmm. na, et navalem qua ducis eius oppresserat persecutus est eum et recepta paplegonia atque betunia et iam regnum eius invasit sinopen et amisum civitatis ponti nobilissimas capit Secundo proelio apud cabiera civitatem, quem copias ex omni regno aduxerat mitridates, cum triginta milia lectissima regis a quinque milibus romanorum vastata esent, mitridates fugatus est, castra eus direpta. Mm -hmm. Armenia, quoque minor, uh, quam tenurat, eidem sublata est. Mm -hmm. Susceptus tamen est Mitri, Mit, Mitridates, post pugnam a Tigrane, Armeniae, Armeniae rege, quitum in genti gloria imperabat, Persas saepe vicerat, Mesopotamiam ocupabrat et Syriam, et ponices Spartem Ergo luculus repetens ostem fugatum etiam regnum Tigranis ingressus est tigrano certam civitat nobilissimam regii ar mm, regni, regni armeniaci capit mm -hmm. ipsum regem cum septem mili bos quingentis uh, um, et centum mili bos sagit uh, sagitariorum et armatorum venientem decem et octo octomilia... De milia mm -hmm. recte recte dixisi ah, venientem decem et octo milia militum ab ins ita vigit ut partem armeniorum deleverit inde nisi ben perfectus eam quoque civitatem cum regis fratre capit sed i cos in ponto luculus rec ma, reliquerat cum exercitus parte ut regiones victas et iam romanorum tuerentur neg eh, neglegenter se et avare agentes occasionem iterum mitridati in pontum irrupendi dederunt atque ita bellum renovatum est lucro operanti capta nisi contra persas expeditionem uh, eh, successor est missus mm -hmm. ergo Tu corona a esplorare nel sessantesimo quattrotesimo primo anno, urbiscondito uh, tum, duo gravia bella in imperio romano. Erant. Bene, Ed est, qua è bella Vueront uh, uh -huh. uh, bella mitridaticum. bellum uh, mitridaticum, bello mitridaticum, mitridaticum ma Bene, ergo duo bella. Ec duo loculli agebant. Id mm. est? Ida. Uh, Lu Lu Lucius Lucullus et Marcus Lucullus. Mm. Erant il duces orum uh, uh, bellorum, non ne? Bene, ergo Lucius Lucullus uh, ducebat an uh, agebat mitridaticum bellum et Marcus Lucullus mm -hmm. Macedonicum. Ita est, ita est. Et okay. lucius ille loculus, post pugnam cisigenam, qua medividimus, qua viciat minoritaten, et navalem, qua duce eius oppresserat, prosecutus est eum, et secutus persecutus prosecutus est mitridatem, et recepta paflagoniat coebitinia, etiam regnum eius invasit, quod erat regnum mitridatis. Regnum Mithridatis uh, fuit e... Pont... mm, pontus ergo a ah, rex ubi. ponti ergo regnum meius invasit lucullus de spontum sinopen et amisum civitate sponti nobilissimas cepit bene. Fortasse. bene In uh, pagina trecentesima quadragesima secunda vides as urbes prop mare ponticum, in imagine. Mm. Prope mare ponticum. Ergo quid quaerum? As duas urbes quas cepit, Sinopen et Amicium. Ita. Distine proprio mare ponticum? It bene. It. Il cepit lucullus. Ergo, secondo, uh, yes? non mare ponticum vocator uh, mare nigrum. Mm -hmm. it, bene. I test. Ergo, secondo, prego apud capira civitatem. Mm. Secondo. bene ergo secundum prolio uh, fuit apud civitatem gabiera mm -hmm. quo copias ingentes ex uh, omni regno mite didates ex, um, aduxerat et cum intelligent familia uh, lactissima milites regis a quinque milibus romanorum uh, essent vastata Mm -hmm. Ergo Ergo dicas. Eh uh. quot erant Romani et quot vero erant mites Metridatis. Mm. Vide cum triginta milia lectissima regis vastata essent a quinquemilibus Romanorum Mithridates fuga anche questa. E io e Ius Castra son diretta. Ergo Ergomitrice... Voltase vanui. No, no, no. No, bene. Non lo mit... messo fantasma. No. Bene, Bene, ergomitrice... ok. Mhm. Mm -hmm. og... mm -hmm. Ed... Et... Cinque minibus. Romanorum. Ita est. Bene. E Romani vicerunt, et Mithridates es fugatus, et aius castra sunt directa. Bene. Ergo, uh, Armenia, quoque mm -hmm. minor, quam tenuerat, uh, ei sublato est. Ergo, quoque Mithridates Armeniam uh, Armeniam cepit. No, sì. Armenia sublata est mitridati. Armenia minor quam tenuerat mitridates ei sublata est ed est ille amisit Armenia, ma Armenia est ei capta a romanis. Mm? Bene. Mm. susceptus tamen susceptus tamen est mitridates post fugam a tigrane armenia rege qui tome in genti gloria imperabat Persas saepe vicerat. mesopotamiam occupaverat et syriam et poenike partem. Mm -hmm. Ego, ecco, septus est, amen, mitidates pos fugam a tigrane, quis fuit ille, tigranes? Mm, Tigranis fuit Rex Armeniae. Mhm. Uh -huh. Bene. E qui tunc imperabat in genti gloria. Et sepe vicerat Persas. Et etiam occupavrat Mesopotamia, et Syriam et partem Phoenices ergo erat Rex uh, eh, aliquius ponderis nonne. Id. Lucullus dux Romanus quid ergo fecit? <coughs> Luculus uh, ile dux Romanus uh, repetens ostem vulgatum uh, ingressus est regnum Tigranis ergo in petum uh, in petum facit in regnum Tigranis mhm mm uh, ergo uh, Tigrano certam uh, civitatem nobilissimam regni arman armeniaci uh, uh mm -huh. -hmm. Mm, ipsum reg, uh, regem cum septem milibus quingentis um, uh, clibanaris quisum scribam numerum mhm mm uh -huh. septem milibus quingentis Ok, ne est. Ita est. Eh? Bene. Eeeh. Ovvio, ah. Speriamo che mille qui sunt clibanari Tutti mille sc Clibanari, cl sunt equis graviter armatos. Uno, mm, like, qui e mites qui, equis veuntur, non Eta. E et et centum et... milibus agitariorum. Vediamo. Mm. Et qui sunt uh, Sagittari? Sagittari sunt um, minites qui arcum mm -hmm. et sagittas gerund. Ita est, ita est. Et regolo centum minibus Max. Sagittariorum et armatorum venientem decem et octo milia. Et armatorum eh, venientem eh, decem et octo milia militum abens ita vicit ut quot mit essebebat ergo expecto hoc est uh, unius viri exercitum uh, septem milibus ita ipsum regem cum septem milibus congentem describam analista 100 milibus agitatum terro venientem ergo ipsum regem venientem vicit lucullus abens decem octo milia militum bene ergo ego ab ordinatorum in computatorum meo possum uh, ne videre quot vidites abebat mhm mm -hmm. quod vacilius es hoc vacre bene ergo primum septem milibus mhm mm -hmm. mm, quindi -hmm. et uh, centum milibus Mm -hmm. mm. E decem e otto, ergo unde viginti. Duo de viginti. No, i due, duo de viginti. I sunt milites romani, duo de viginti. Eh? Ah, bene. Illi prius numerati, centum sette miglia, fare centum otto miglia, sunt. Mm, eh, minites eh, Regis Tyrannis. Oh, minites ben. Romani sunt duo de viginti. Milia. Ita. Ergo quinta pars fere sexta pars eorum non tamen ita dict ille ut lo dico ut magnam partem armeniorum deleverit. Ita. des maiorem magnam partem exercitus ostium vicit et fere de levit inde nisi bin profectus eam quoque civitatem cum regis fratre cepit cepit anc quoque civitatem ubi vivebat frate regis sed i quos in culus luculus reliquerat cum exercitus parte cum parte exercitus nonne, non, non omnes ecum tulerat mit, sed Quosdam velicolat in punto, quem sub sustulerat um, mitridati, nonne Pontum ceperat. Eppure liquit mites qui custodirent. Regnum nuper captum. Sed illi, ut regione svicta satelliam Romanorum tuerentur, negligenter se et avare agentes, illi se agebant negligenter et avare. Mm? Ita. Ergo occasione mitridati irrumpend iterum in pontum dederunt. Bene se gesserunt milites cossere liquorat. Lucullus in ponto? Hm. Mm. Expecta. Sed in ponto lucullus reliquerat come exercitus parte, comparte Ut... parte exercitus. Ita. Mm, ut regiones. Ut tuerentur reliquat ut tuerentur regiones victas. Et jam Romanorum, che ceperant Sed illi set varia gentes, occasione miterum mitridati in pomtum irrumpenti ed erunt. Quei tabellum renovatum est. Ego non bene uh, se habebant in. Non bene se gerebant. Tere... gerebant. Se bene se habebant, sed male se gerebant. It e in punto male se Gerebant in punto nam et avare mh di diviziarum e quid e venis e tutto vediamo un forse vediamo Lucuro paranti uh, capta contra persas ex Ah, quid de venit posquam uh, male geseb, uh, gerebant. Mm -hmm. Ah, tantum novum bellum uh, indictum est. Eh, mitridates? Avaresi agentes, mitridates? Bel, mitridati? illi tederunt novam occasionem irrumpendi in pontum ergo mitridates irrupititerum in pontum qui amites male se gerebant romani ergo mitridates titerum credit se posse iterum capere pontum sine magnis ergo bellum est renovatum mm? animum adiderunt mitridati illi mites romani qui male se gerebant Lucullo paranti, nisi bi capta, urbe, capta ubi, eh, quam paulo ante vidimus, eh, lucullo paranti contra persas expeditionem successor est missus. Successor est missus lucullo paranti, no? Expedi par paranti expeditionem contra persas. Mm? Ergo mm, lucullus est vocatus in qui quia successor est ei missus. Mm? Bene. Qui pergerete opus in coatum. Itane? Ita. Mm. Posso usare pergere? Itane. Legge ergo io sia. Ergo, Confecto bello macedone. Alter... No, alter autumn lucullus. Uh, alter autumn lucullus. Uh, qui Macedonium administrabat. Bes primus Romanorum intulit bellum, atque eos in genti prolio in Aimo monte superavit. Opidum uscudam, uscudamam, quod mm -hmm. besi uh, abitabant, eodem die quo est vicit. Cabulen capit, usque ad Danubium penetravit inde multa supra pontum posita scivitates aggressus est. belloque contractor Romam redit, ambo trium paverunt, tamen luculus, qui contra mitilidaten pugnaverat, maiore gloria, cum tantorum regnorum victor disset. Mm Confecto bello macedonico, manente mitri didatico, quod recedente lucuro rex collectis auxilis reperaverat, bellum creticum mortum est. Ad id misus uh, quintus caecilius metellus in gentibus prolis intera omnem provinciam cepita pelatus que est, creticus atque ex insula triumpavit. Tum ac geruntur, Piratae omnia mari infestabant. Ita tur Romanis toto orbe victoribus solo navigatio tuta non esset. Qua reid belum naeo Pompeo decretum est, quod intera paucos mensis ingenti et felicitate et celed, celeritate confecit. Velo piratico confecto, Gaius Man Manilius, Uh, tribunus plebis legem turit ut Pompeo, Pompeo et ambiti dati cum bellum manderetur. Praesertim cum imperator il, ile e gregius cum exercitu in kilica eset. Anc legem clarissima oratione suasit Marcus Tullius chicor operator. Bene. Consistenti. Qui quita. Qui de alterolo cullo. Uh, bene ergo explicabo omnia quae legi ergo mm -hmm. de altero loculo alter autem loculus qui administrabat uh, imperabat macedoniam ma imperabat macedoniae mm -hmm. uh, besis primus uh, intulit bellum primus romanorum fuit qui intulit bellum besis A ah, primus romanorum, primus romanorum Qui hoc fecit Qui intulit ballon bassis atque eos in genti prolio superabit in aimo monte mm Hm uh, Oppidum oscura mamma quod ubi uh, solebant solebant habitat de bassi Mhm mm um, -hmm. uh, Vicit eodem die quo aggressus est. Mhm. Mm -hmm. Ergo aggressus est atque eos vicit uno die. Mhm. Mm, -hmm. uh, mm -hmm. Quid significat agredi? Uh, agredi significat mhm Exempli gratia si milites agrediuntur ad mm, Su tu no sinonima. Mm. Oppu Oppugnare. Hm, mm, oppugnare in per un facere. Agredi. Ita. Idem significat Bene. Ergo mm. eorum die quo vicit aggressus est. Uh, eorum die quo aggressus est vicit. Ah, bene mm -hmm. se habet sen. <laughs> lingua latina est. primo aggressus est de inde vicit. Tantum nimis sanguie putabam. Cogita, cogitabam. Cogitabam, ita. Mhm. Mm ita, putare ko ques andike. Mhm. Mm, mm. Sole mo so ktigre. Ah. idem verbum est ko gitare me gitare putare. Non. Se de in lingua ti sunt quae discrimina. Se mostra vos sapete smurta vocabula dicatis uh, to tell, to say, to speak, to talk. Mhm. Ita sed de... sunt discrimina sio. Ita sunt discrimina. Se in lingua latina non tot sunt sic ut in lingua mm. anglica ita ergo uh, viciteos et cepit uh, cabilen uh, ur urbem et perventus ventus quad flumen danuvium ita ergo uh, inde mm -hmm. um, i luc minime uh, i il... cum rudicam hoc inde i link abeo loco Ah, i link di che da Bene, ergo mm -hmm. uh, i link a beolo supra pontum agarresfus es civitatis positas. Mhm. Mm -hmm. Quei mm -hmm. supra mare illud quod vidimus, non ne? Ita. Mhm. Mm ergo uh, et bello confector redit Romam. Mhm. Mm -hmm. Ambo triumphavant. Uh, locum faverunt terum paverunt. mhm ille qui pugnavit contra vindictat et ille qui pugnavit adversus uh, macedonas Ita. tamen locullus tamen ille locullus qui uh, pugnaverat contra mitridaten maior et gloria cum tantorum regnorum victor redisset mhm mm -hmm. ergo triumphavit ambo... maior gloria cur mm uh, qui a tantorum regnorum uh, uh, victor ad iset mm. qui a vicet regna tam magna a tue tam magni momenti uh, tantorum Ita. regnorum victor redivit ergo Bene. ile uh, duo luculi uh, mm -hmm. sed mm -hmm. uh, uterque triumfavit ambo triumpaverunt sed sed ire lucurus qui uh, pugnavrat contra mitridaten uh, mm -hmm. maiore gloria uh, red redivit in patriam quod mm -hmm. uh, uh, mitridaten uh, mm -hmm. quid vero momes quod mitridaten mm, superavit superavrat vicerat profligaverat ita ed for hoc is maxius momenti maxi maioris maioris momenti ita mm -hmm. ita, sine dubbi fut maiores momenti, che amidri serat rex illustrior, quam gens il trace. Bene, confetto bello macedonico. Ergo, confetto bello macedonico. Mm -hmm. Adattivos absolutus grammaticae. Mm -hmm. Manete mitri datico, ambetivus absolutus. Mm -hmm. Quod recedente luculo, ambetivus iterum absolutus. Mm -hmm. Rex collectis auxilis, scimus quod est repara verat. Mm. Ergo sunt multi ambetivi absoluti. Mm, -hmm. mm Ergo posquam... Uh, bellum confectum est macedonicum ita mm. et uh, cum bitridates manebat mhm uh -huh. quod mm, e... Lucullus Lucullus abierat non redirat in patria mit successor missus erat nam lege museum triumfasse triumfum celebrasse ergo rex des mitridates reparavit bellum auxilis collectis militibus auxilis collectis mm? ita et ortum est bellum ortum est bellum uh, creticum ex quo vocabulo creticum ex vocabulo ah creta erco palum in creta creta insula uh, satis magna est ita minotaurus vivit tota mm, se vivet ita forta gaudio corportase ego uh, uh, debuerime ire ad labyrinthum quod atenaiosum ita recte atmonis <laughs> nunc salvus esse portase poterimus novum minotaurum mi biborne A fornas in novos minotauros es in barbaros quod non tam procula Georgia es. Ce de satis procu. <laughs> ita recte dicis. Ego Atenaeos Georgia es homo. Non. Ita. Ut skimos. Bene. Ut qui skimos, ita. Ah, <laughs> uh, adid bellum criticum... Quis est smissus a es smissus Cecilius Metellus. Bene o male pugnalit? Mm. Vediamus. Metellus in gentibus prolis intra trienium omnem civitatem cepit, et apelatus est creticus atque ex insula triumpavit. Ergo is bene pugnavit quod trienio, Mm, ergo fui tres an eh, uh, intera tres anos eh, uh, mm -hmm. capit omnem provinciam atque uh mm -huh. -hmm. appellatus escreticus sic ut scipio africanus ita ex ex lo, ex citate capta non ne nomen ducebat sepe duces romani atque ile triumphavit dex insula bene triumphum celebravit. Dum ec geruntur, io sia dum ec aguntur, piratae omnia maria infestabant. Ita, ergo piratae infestabant omnia maria. Mm -hmm. Si vote in familia romana. Uh, mm -hmm. Ita est? Ida, ut romanis, toto orbe victoribus sola navigatio tuto non eset. Mm -hmm. Ut romanis casus? Ergo, nemo un nemo navigare sine maximo pericolo mortis. Uh, uh, Osset. Poss romanis est castus? Namace. Romanis est. Um, In sentenza, quam. Dixisti. Uh, dativos? Mm. Ergo, Romanis, sola navigaz. Romanis, qui Victoris eran totius orbis, qui ceprantotum orbem, tantum solumdo navigatio tutta non esset. Mm? non era tutta sane qui a pirate non è i mari nostro sed qui fatto est, ut pirate de Bellarentur rentur uh, quale id bellum neo peio quare... decreto mesta ergo id bellum bellum piratarum decreto mesta contro piratas, piratas. decreto mesta si è ergo senatus declevit ut uh, Gnaeus Pompeius mm -hmm. uh, impetum facet et contra uh, piratas. Ergo Optimus. constituerunt, uh, mm -hmm. and dixerunt necesse uh, sit ei hoc facere. Cese esse? Necesse esse. Activit, facere. Ergo miserunt Pompeiam adversus piratam, quod intra paucos menses ingent et felicitate et celeritate confecit. Quod bellum intra paucos menses ingenti et felicitate et celeritate confecit. Pompeius, si destam? Mm, ergo paucos menses ingenti et uh, celeritate et felicitate uh, mm -hmm. confecit. Ergo superavit pirata. Um, piratas. Ud, Bene. Come possiamo dire? A modo, pirata è uh, Predones Predones, tract e Ergo, bello pirata. Confetto Gaius manilius tribunus plebis, legem tulit. Ut pompeio etiam meteoratico bellum mandaretur. Qui fece il manilius, il plebis tribunus, tribunus plebis, quid. Mm. Quam legem tulit. Ero bello pirato confecto, Gaius Manlius uh, tribunus plebis legem turit. Ut uh, Pompeo, mm -hmm. ergo quid interrogavisti? Quid, uh, quam legem tulit ille Manilius? Legem, que Manili fert nomen, e quid fie, quid, uh, quid volevat? ac lege consequi mm. efficere. Ut Pompeo etiam uh, miti didaticum bellum manderetur. Id est, ut? En decre... Uh, dec... Mm. Dec... Uh, quid est verbum quod ante vidimus? De, cre... de Cernere, de decretum. Ah, ergo, de Cernere, tur. Uh, mm -hmm. Ilo Pompeo. I trombeti, non Ergo, di hoc ut, per un miti Pompeo, ed uh, iri et, et iam de Cernere, tur. Mm, traderetur, mandaretur, des sut Pompeius mitteretur adversus mitridatem quoque. Mitridatem quoque. Post piratas victos, nonne? Quia bene pugnaverat. Ita. Presertim cum imperator ille gregius, cum exercitu in Cilicia esset. Presertim quia in uh, modo che abbia bene pugnato verso la selezione, qui in Cilicia gli ammerat, qui es regio Asia minoris, ergo non longe di Sabbat, a punto, non è a regno mitridatis. Anclegem, legem, maniglia migitur, clarissima orazione su Asit Marcus Tullio Cicero Pretor. Quid fecit Cicero. Uh, il Marco Cicero Pretor. Uh, Mm, Suasid so legem uh, anche legem clarissima mm. orazione. Mm, illustri orazione, non è chiarissima orazione. tengo commendavit anche, uh, anche legem quam pro posu era atta uh, quam tu Non cali qui de cicerone, ergo legamus. Ale qui interrogando, mio sia? Minime. Mm. Ergo legamus e a questo punto, io sia. Nisi quid abias interrogandum. Mm, nihil abeo interrogandum. Ergo Marcus Tullius Cicero. Ex Marci Ex Marci Tulli Ciceronis Bruto sibi declaris oratoribus. Mm -hmm. Orator omnium qui Romae fuerunt desertissimus Marcus Tullius Cicero Cicero Arpini in opitolatio natus est Quintus Servilio Capione, in Gaio atilio Serrano, consulibus ante diem uh, tertium nonas januarias. Mm -hmm. Adicotanis, post pater Cicerones equis uh, locus est post pater Cicerones uh, equis locus Romam um, migrabit ut filius Marcum et Quintum Ah, ah. Hmm. Hmm. filius hmm. marcum et quintum ego nesque sed audivi nomina me hmm. ne intermedia ego cum nesque ubi ita <laughs> <laughs> ut filius marcum et quintum ergo verdasse uh, orberg uh, nomina eo eorum sumsit fortas el fortasse nomina filiorum cosi psabuit mm, um, ego aldivi nomina uh, filiorum et ego non aldivi marcum et quintum fortasse in lingua danica alio modo di cuntur mm, multi fuerunt nomina uh, sunt ex bibis sacri sub recordor unus tantum memini fuit stepanus an <laughs> Ergo ur fidi... Furtasse, ah, oggi ti descero de nel tu dicis. Furtasse, cu no. Mm. Ergo ur filis Marco quintum optimis magist dis ducendo Ergo, quid? Fili, Ciceronis fuerunt Marcus et Quintus? No, Marcus, tullus Cicero, est Cicero ipse. Quintus est frater Ciceronis. Ic loquitur de patre Ciceronis vide aliquot annis post pater Ciceronis qui erat equis locu prescuit fecit migravit Romam ut filio suos qui fuerunt Marcus et Quintus Marcus Cicero est orator et Quintus eius frater optimis magistris docendo strade ut traderet filio suos optimis magistris docendos instituendos educandos bene fortas oh. Uh, ex uh, fortas uh, fuerunt nomina illustres nomina illustria nomina illustria quod marcus uh, est pessimus discipulus <laughs> non qui ergo Quinta. ut uh, filius marcus metquintum optimis magistris ducendus stradet mhm mm Dildo. Sumta toga virili. Sumpta toga virili. Marcus in forum deductus est ad quintum mucium ah, scaevolam. Scaevolam, ita? Scaevolam. Uh, scaevola. visti? Ita. Eus nomen? Mm. isne fuit qui uh, manum in uh, igne posuit? E fuit alius. Ah, qui... Mm fuit uh, alius qui vixit uh, multum uh, aliquos saeculis ante un cevolam sed fort ah. sex in familia bene mm. uh, quintus mucium scaevolam mm. juris spiritum Iuris peritum, ut absene ilo doctissimo, iure cividi instituere tur. In foro romano Cicero uh, adulas uh, adulescens Marcum Antonio et Quintum Hortensium quitum arte oratoria excelebant assidue audiebat Aximul apud doctores Graecos Moronem retorem et didotum pil uh, pilosopum Didotum Didotum pilosopum uh, discebat Mm -hmm. Is egregis magistris in eloquentia exer, um, exercitatus viginti sex annos uh, natus in foro causas aegere coipit. Mm -hmm. Anno pos, cum iam multarum causarum patronus fuiset, uh, sextus, sextum roscinium... Roscium, roscium. Ah, ita, sextum roscium parchi di reum uh, clarimis, clarimis clarissim, clarissima, clarissima oratione defendit eo qui patro quinio maximum laudem meruit. meruit bene sed orator adolescens adolescens sed orator adolescens cum orationis genere ferventi ac vehementi uh, uteretur adeo mm -hmm. in dicendo omnes nervos contendebat ut brevi nox viresque eum defigrent ergo aliquam diu de foro de cedere ad quem graciam asiam quem profecisci constituit ut vocem remitteret ad quae orationi abundanti uh, moderaretur moderaretur in libro quem caesare Cais, dictatore scripsit ad Marcum Brutum declaris claris oratoribus Cicero inter alia ait de doctrina sua in venili narrat Juvenili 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 narrat Ergo ec ultima verba quo legisti e cultura verba e a omnia quo legisti cursivis litteris inclinatis litteris scripta sunt ab orbergio orbergio hm mm? ita Qui breve paucis verbis prefatus est, verba que secuntur quesunt sunt verba ciceronis E lo quid legisti. Orator omnium qui rome furat, desertissimus fuit Marcus Tullius, Cicero, desertissimus fuit orator. Qui significa desertus. Desertus x uh, significat eloquence. Eloquence, eloquence qui bene loquitur, desertus orator est desertus qui ornate, eloquence loquitur. Ita. Et ille ubinatus est. Ille natus est, Ile, uh, natus est mm, in uh, oppido lati. Comodo vocatur. O copidum Et nunc extat. Latium. Latium est totaregio, regio. Sicur Georgia. Ah. Non mm, sed molto minor. Arpini? Oppidum est Arpinum. Arpinum Arpini est natum. Est natus Gnoscas eh, Cicero. Et mm. Arpinum est oppidum quod nuncque extat. Et quod annis ibi est certamen Ciceronianum. Certamen delitteris mm. Ciceronianum. E te nu per. Uh, fu it mm? nu per rime, fu it. E eh, solita semen se mago. Ita. Ita. Nesciutum è fu it. Ita, plelunqua, te finiam scola scolarum. E guoco e volo, e se. Fini. Uh, um, Certamente. Certamente. Portasse com. Incerta. Incerta me di. Ita. Incerta me di. Ita. Incerta me di non è un'artista, <ride> uh, è un'artista uh, romano. Ecco, qui si può ascoltare. E ti Cicero anno centesimo sexto ante Christum Natum, eh? ante diem terzio, uh, terzium nonas januarias, eh? di margine, die terzio mensis januari. post aliquot annos quid fecit pater Ciceronis. Pater Ciceronis qui erat dives an pauper. Vuit uh, dives. Mm, fuit eques dives. Ille migravit Romam, petivit urbem. Qua de causa petivit urbem? Mm, is petivit urbem? Mhm. Mm Ut filius uh, Marcum et Quintum traderet optimis magistris docendos educandos Ita. quia arpinum erat et aducest parvum oppidum ita non ergo meliores professore serant in urbe rome ergo ille consulto petivit romam ut fili aberent optimos magistros ita Nonne. ne toga virili quid est toga toga virilis toga virilis est mm -hmm. uh, toga alba sine purpura cum romanus pubes sumit posita toga pretexta ita ergo mi minissine marcum et quintum gerunt vestem cum purpura qui aduc sunt puberes sunt pueri sed viri romani qui gerunt togam virilem gerunt togam utudixisti puram sine purpura purpura est uh, color ruber ita nonne que ex murice ehm conficitur quest conca ergo sum toto qui toga vidili io sia marcus tullius cicero in forum est deductus ad quintum mucium scevolam hm mm? qui fuit iuris peritus si quis est iuris peritus bene sit bene callet ius si quis est philosophiae peritus bene callet philosophiam hoc est peritus aliquis rei cum genitivo ergo fuit discipulus in lius scevole ut absene illo doctissimo iure civili in situ eh? ergo scevola docuit ciceronem ius civile It. nonne In romano, Cicero adolescens, Marco Antonium, et quintum mortensium, qui tum arte oratore excellebant, assidue audebat. Qui erant preclari pre orators, eo tempore quo Cicero adolescens erat. Qui fuerunt preclari oratores mm. Marcus Antonius. Marcus Antonius Antonius et Quintus Hortensius. Marcus Antonius et Quintus Hortensius erant ottimi oratori, somnium optimi, pestantissio presenziole somnium quittunque fuerunt. Ergo eccellebant arte oratoria, et ciceros assidue eos audiebat, costanter assidue eos audiebat, eh? erant principes fori, illi duo, namet loquentes inducit in quibus dam operibus, texam scripsit cicero, opus quodiscribitur hortensius, eh? honoris causa, non è? Et dicit augustinus non habemus un librum, non habemus, non pervertus quod de perditus. Et Augustinus in confessionibus dicit se impulsum esse ad studium filosofie hoc libro letto. Hoc libro. Um, qui scrivito Hortensius Lecto, mm? ergo furtasse fuit liber satis pulcher, sed non abemus, ergo. Eos Audiebat Ciceron sed eodem tempore eziam abut doctores grecos, studebat e discebat, qui fuerunt Molonis Molo, rhetor et Diodotus philosophus, ergo sub abuit eziam magistros grecos chi Mm -hmm. Ita. Molonem retorem e diodotum auditom philosophum Cicero eziam vixit codam tempore in grecia e se più inizio Grecia grece grece quam latine solebaturatione sapere. Mm? Ah, de optime callebatlingum grecam. Et tu discret eloquentiam artem retoricam solebat orationes sconficere grece ut ipse ait nos legemus ec io sia it isse gregis magistris in eloquentia exercitatus exercitatus is egregis doctis preclaris magistris in eloquentia cum aberet viginti sex annos io sia ergo Ito. me minor illerat minor quam ego cepit causas agere in foro cepit causas agere in foro. Non è? Id est defendere eh, reos. Non è? In judicis. Oc est causas agere in foro. In hmm? factus est orator. Anno post cuiam patronus fuisset multaro causarum cum patronus fuisset multarum causarum. Quid est patronus patroni? Mm, patronus Uh, est defensor. Mm, ergo patronus erat multarum causorum de multos defendebat reos accusatos. Quid fecit? Sextum roshum parricidi clarissima oratio defendit. Est pulcra oratio. Qua mille ego legi et est pulcra tibi suadio. Qua mille conscriptit cum haberet vigenti sex annos ut defendet sextum roshum amerinum Est, oops, e, um, qui reus erat parricidi qui accusabatur parricidi diceban eum um, come dici tu um, patrem interfecisse ut capret eius ereditatem non tamen fuitille fuit quidam libertus sullai tunc sulla bebat magnam potestatem era dictator Republica Cicero, Juvenis ausus est contra mm, eius potentem libertum adversus eius libertum potentem eh, loqui. Et eo patrocinio maxima laudem meruit. Cicero maximam laudem meruit eo patrocinio. Quod defendit eh, rox, eh, sextum rosum illum ergo patrocinium si es patronus, sabemus et patrocinium. Ergo patrocinium est? Patrocinium est officium patroni. Ita, bene habet. Sed orator radulescens io sia, cum orationis genere ferventi ac vehementi uteretor, cum uteretor genere orationis, genere loquenti, vehementi, adjectivum atque ferventi, ergo cum vehementer, atque ve, ve, mh, fervens loqueretur Cicero, quid fecit, adeo indicendo omnes nervos contendebat, ut brevi voxet et vires eum deficient. Ergo, utebatur hoc dicendi genere, erant presetti duo dicendi genera, que evocabantur atticum et. Uh, Asianum attici minus corabant ornatum hm mm? tantum verba proferebant necessaria erant It... Mm, dicam minus ornate erunt erant eius orationes nequetam quam minus pulcre asiani vero ex non ex asia ergo attica est locus pauperior ergo etiam genus dicendi es a modo necessari de stantum res habet necessarias genus dicendi asianum ex asia est abundans iui abundat ornati ornatu abundat figuris ergo postulat maiorem oratoris nisum mm? ut sunt ut solentes etiam cives et mores illius regionis. Et Cicero, come ad Admonum Jumenis, presentim precepta, um, preseptim hoc dicendi genus sequebatur asianum poste vero hoc legemus quia ipse narrat, in paginisque secuntur, eh, elegit genus quodam medium inter atticum et asianum, id est genus dicendi rodiense, ex ut omnia precepta que pertinent ad artem rhetoricam, mm? ad eloquentiam, tu discias e comnia. Ergo, con la tua Ertim, genus dicendi, quod dicitur rodiense, eh, sequi. Mm? Oc dicitips ciceron, legemus. Ergo, indicendo, ille omnes nervos contem debat... hm mm? nitebatur, ba, nite enite omnibus viris ad eut brevi des brevi tempori spazio vox et vires e un deficient vox et vires corporis e un relinquent qui erat ergo, genus dicendi mis vehemens ergo, ergo fere uh, cum, cum legam hoc uh, non faciam no no è utile escire e lui venne mi imita banto forta sequo ed è difficile fuit omnibus viris audiere verba eta e siamo oc sed e genus dicendi tu vi debbi bisurrazione se ti sei scomparare utintelegas. Discrimina anche se, in relazione a Ciceroni, questo è il pro sexo rosso amerino, cum dicendi genere co est Cesar. Cesar era atticus, inscrivendo e indicendo. Cicero, vero, per come incumensi juvenis, erat asianus. E tu si compara si e orum dicendi genera, e orum stilum, videbis discrimina. Cicero. Abet sentences longiores, est major ornatus, sentences cesaris prelunque sunt breviores, ne quetamen minus pulcre. It. est genus dicendi dissimile. E un quid Cicero: aliquandium de foro decedere, atque in Grecia, ma siamque profecisci constituit. Constituit de foro decedere, reliquit forum. aliquantum per quodam temporis spatium et profectus est in Greciam et in Asiam ut vocem remitteret atque orationi abundanti moderaretur atque moderaretur modum inveniret mensuram inveniret aptam et metidoniam orationi abundanti eh propter eam rem quantibilixi de dicendi genere ergo ut vocem remitteret ut um, ne um, ne codicam iteretur us vox nimis et petivit greciam ut studia perficeret in libro quem scriptit cesare dictatore dum caesar dictator erat ad marcom brutum declaris oratori busx scriptor liber cicer cicero inter alia E narrat de sua dottrina juvenili. Le doctrina sua juvenili, aè che. contur se narrat. Homniente le Io sia vocabula? Ita. interrogandum? Minime? Non nulla vocabula nuova. In ac. Inis. pagellis Qua lecturi. Sumus. Ed bene abet. Cusque? Ita. Bene. Ergo perfices. Io sia. Terzium exercitium. Bene. Usque ad finem port faccia terzium esercizium. Class con abimur perficere. Nisi class perficiere mus perendi. Todo un capitolo. Chiamare tanto un, Ida. Tre, Ed come. Ma pagine manent. Digamus chicronem. Uh, Ego for das posso. posum Uh -huh. video. <risa> video, video, video. <laughs> <laughs> Erogo, ego, posso un'orazione uh, in <risa> <risa> Ah, sì, nel dubbio. In terdum c'è Robocat, Marpinas, qui ha nato se Starpini. <laughs> no, il me audis ida ah, nes quid factum est ia ego te non audiebam a ah, si tu nesci sego quoque nescio tu es me perizior <laughs> me doctor <laughs> darebus rebus uh, cum uh, computatralibus ser pater meo solet obram dare cum computatralibus es peritissimus il <laughs> ita peritissimus <laughs> il mm. ida et tu es perit, uh, peritus linguae latinae Ah, ok vesh. Et tu ida. Et tu me docis. Ergo ah. ego uh, Clausi uh, Ciceronem atque. Ida, vidi. Clausisti in cubiculo nunc non potest exire, vult exire sicut Marcus, es clausus in cubiculo. <laughs> et dixit errorem abuit. E tale che si si simile mi cuoco a paro, e tac de causa te interrogavi trum me a sed oc de. capitolo, ossia, nunc mox leggemus ultima movi di parte, tanto modi, de l'occasione de, de, pirra, denali qui te interrogamo e den usquad itertum in italiam, tantum leggemus romam eternam. Bene. E poi es. ultima scuola de Ovidio? Mm. Quid sentis? Qui a a document entria capitula. Ita. Nesque si possumus. Ergo... Ita. Ergo portat Paulo Celerius. Uh... Sed ego non lo facere i lord mm -hmm. cum uh, uh, orationem eius quod nolo erorem habere. Anna. Quid non intellexi? Ego nolo facere ilur di kikeronem, eh, i Ah, sanne, ne, ita, ita. Qui eh, Ego nolo di kikeronem avere. Consensi a ah, te, sì. um, Bene, io si, ergo me vocabis post decem temporis Non nonne? Ita. Bene. In uh, posterissimum. Bene, vale a <ride> In